Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 3 Novanm. Bonswar e byenveni pour swiv bilten. Nou demar avek bann gran tit. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal in donn son reaksyon apre ki tou manm lopozisyon ti sorti dan Lasanble yer, an dizan ki i pou kontinyen fer son travay pour kestyonn gouvernman. E Msye Pillay, bann manm US ti retourn dan Lasanble bomaten. E ozordi, Lasanble Nasyonal in aprouv nouvo prozedlwa ki pou ranplas lalwa Town and Country Planning ki'n egziste pour 50 an. Vis Prezidan Afif in dir ki sa nouvo lalwa pou donn Lotorite Planning plis pouvwar pour pran aksyon avek dimoun ki kas lalwa. Departman Lanplwa ansanm avek Departman Imigrasyon in anmenn en propozisyon avek bann biznes pour ki gouvernman i ogmant peyman pour permi travay bann etranze ouswa GOP. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, in dir i pou kontinyen fer son travay dirizan lopozisyon dan Lasanble. I azoute ki letan i ti lev son lanmen, i ti oule demande ki i annan en koreksyon lo kek deklarasyon ki ti'n ganny fer dan Lasanble ki ti kapab afekte privilez son bann manm. I ti pe donn son reaksyon swivan sa lesanz avek Speaker Roger Mancienne yer apremidi, kot apre i ti ganny demande pour brefman dir ki pwen privilez i pe leve oubyen kit lasal. Li e tou manm lopozisyon ti evantyelman sorti dan lasal. Dan son reaksyon, i ti osi koz lo lenparsyalite Speaker. Rezon akoz mon ti pe rod laparol, se zisteman pour defann bann serten statement ki ti'n ganny fer alegar lopozisyon. Kot nou ti'n ganny dir ki nou pe donn bwa bann dimoun anvil ki desann bor lorloz, ki mon santi pour dir ti pe call into disrepute karakter mon bann manm Lasanble, e ki konman sa dimoun ki lead lopozisyon dan Lasanble, mon annan tou drwa, kan mon santi annan okenn keksoz ki'n ganny dir ki afekte privilez mon bann manm, pour demande pour ki sa en koreksyon i ganny fer. Me lareaksyon Speaker, en reaksyon Speaker, e prezan sa in anmenn en lot reaksyon. Me ler mon manm Lasanble i al devan lorloz e lapolis i dir ti napa en notis ki'n gannyen, kan i annan en let ki'n ganny ekri, mon bezwen defann sa manm ki'n al asiz laba, akoz dimoun pou dir, be en manm Lasanble pe pran par dan keksoz ilegal. Ou konpran? En manm Lasanble pa kapab pe pas lalwa e pran par dan keksoz ilegal. Sa ki mon pe esey fer bann manm Lasanble konpran. Lasanble sipoze, ou sipoze pe viv par lao, akoz dimoun in donn ou en tit onorab. I enportan ki dan sa rol Speaker, en dimoun i montre, mon santi en dimoun i bezwen montre serten enparsyalite. Pour mwan, ler dimoun i konmans dir ek mwan, mon gouvernman i donn dimoun sans pour proteste, zot desann anvil ek plakar, mon pa ganny konpran ki mannyer en lenstitisyon enparsyal pe koz son gouvernman. Mon pa konpran lider zafer gouvernman i koz son gouvernman. Me Speaker Lasanble Nasyonal i pe koz pour Lasanble Nasyonal e non pa pour gouvernman. E ou a note ki pandan ki ti pe fer sa bann statement, mon'n asize trankil e mon pa ni menm enteronp li. Me ki ler konman in donn mwan laparol, in reenteronp mwan ankor. Msye Pillay i azoute ki i pou kontinyen fer travay ki lopozisyon i bezwen fer dan Lasanble, ki enkli kestyonn gouvernman lo sa ki i pe fer. Mon pou kontinyen mentenir ki mon bezwen ganny laparol ler mon bezwen koze. Mon pa pe servi free speech pour mon obstruct travay Lasanble. Mon ti'n les sa manm fini fer son lentervansyon e mon ti'n entervenir apre ki sa manm in fer son lentervansyon. Me mon pa kapab fer hate Speaker devin sa ki mon pe al dir san ki mon dir. Sa ki'n arive se ki Speaker i aret mwan e i dir mwan tou sa ki mon dir pa avans Lasanble. I pa mon louvraz pour avans travay Speaker dan Lasanble. I mon louvraz pour avans travay lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. E se sa ki mon bezwen fer, e se sa ki mon pou kontinyen fer. E mon pou kontinyen fer li an tout senserite, an tout fransiz, e mon pou fer li dapre ki Konstitisyon e Standing Orders Lasanble i permet mwan pour fer. Tousala in konmans avek lefe ki mon pe kontinyen kestyonn gouvernman. Vwala kot problenm pe vini. Mon pe kestyonn gouvernman pour lakantite larzan ki pe depanse. Mon pe kestyonn gouvernman pour lakantite delegasyon ki pe anmenn aletranze. E si ou'n war pandan bann semenn siksesiv, mon pe kontinyelman anmenn bann PNQ ki pe met gouvernman anba serten presyon. E zot pa kontan sa zot. E zot ti a prefere mon ganny silansye dan Lasanble, zot ti a prefere mon perdi mon lavwa dan Lasanble. E mwan mon santi pour dir sa i en attempt pour fer mon pa asiz dan sa sez ki mon pe asize letan Lasanble pe sezournen, e mon pa kapab demann sa bann kestyon ki pe ganny demande. Nou tou nou bezwen sa gouvernman fonksyonnen. Akoz si sa gouvernman pa fonksyonnen, i pa afekte ou, i pa afekte mwan, i afekte nou tou. So, i rol lopozisyon pour fer sir, pour dir sa ki gouvernman i dir pour fer, i fer. E ekspoz bann landrwa kot gouvernman pa pe montre son serye pour li fer bann keksoz. E sa pour mwan i enportan sa. Si nou pa fer li, lekel ki pou fer li? SBC in demann Speaker Mancienne son reaksyon e in anvoy en mesaz e dir ki i pa kapab donn SBC en entervyou akoz son polisi i pa fer komanter piblikman lo okenn deklarasyon fer par en manm dan Lasanble. Nouvo prozedlwa ki apel Physical Planning, ki lo zesyon e planifikasyon bann devlopman dan pei, in ganny aprouve par Lasanble Nasyonal ozordi. Vis Prezidan Ahmed Afif ti prezant sa prozedlwa ki i dir pou donn Lotorite Planning plis pouvwar legal dan laplikasyon sa lalwa ki zer devlopman resours pei. Parmi bann nouvo propozisyon ki Msye Afif in anonse, i lapwentman en board ki pou zer bann zafer Lotorite Planning e osi en Board of Appeal. Lotorite Planning pou kapab aret en konstriksyon kan i neseser e sa lotorite pou osi kapab donn en enforcement notice dan bann sirkonstans spesyal. Vis Prezidan in osi dir ki sa lalwa pou asire ki menm avek konstriksyon pre avek lakot, bann dimoun pou kontinyen ganny akse avek lans. Sa prozedlwa pe osi enpoz penalti ki enkli lanprizonnman e lanmann ziska 500 000 roupi ki'n ganny mete pour lofans anba sa lalwa. Lendistri konstriksyon in evolye a en nivo akselere, ki fer ki bokou provizyon sa Town and Country Planning Act i nepli kapab efektivman deal avek bann realite ozordi. Alor, sa nouvo prozedlwa ki nou pe anmennen, i avek bi pour rezourd sa bann defayans e met lalwa azour avek bann aktyalite ozordi, an prenan kont lavenir. Sanzman mazer in ganny fer pour donn lotorite sa ledan neseser pour kapab pran aksyon avek bann devloper, kontrakter e lezot endividi ki kas lalwa. Sa nouvo prozedlwa i enpoz bann sarz ziska 500 000 roupi e term lanprizonnman pour bann akter dan lendistri konstriksyon ki komet lofans kont bann provizyon sa lalwa. Serten sa bann lofans se fer devlopman san permisyon Lotorite Plan, ouswa dan lenstans kot devloper, kontrakter pa respekte bann kondisyon avek ki son devlopman in ganny aprouve. An plis, pour bann devloper, kontrakter ki kontinyen travay apre ki zot in ganny donnen en stop notice, en sarz 5 000 roupi par zour i ganny aplikab pour sak zour an plis ki travay i kontinyen, e i menm kapab kondannen par lakour pour 2 mwan. E manm Lasanble Nasyonal in an mazorite siport sa nouvo prozedlwa Physical Planning. Zot in agree ki bann propozisyon, ki bann provizyon plito dan sa nouvo prozedlwa ava ede rezourd bokou problenm devlopman dan bann distrik, anmenmtan redres bann sitiasyon ki'n arive oparavan, tel parey akse avek lans. Pandan son prezantasyon, Vis Prezidan Afif ti dir ki in pran omwen 10 an pour finaliz sa prozedlwa. I fer dezyenm fwa ki sa prozedlwa i ganny prezante avek Lasanble. Premye fwa i ti ganny laprouvasyon sizyenm Lasanble, me pour serten rezon, ansyen Prezidan Danny Faure pa ti siny sa prozedlwa. Tou pei i bezwen annan en serten lalwa, en serten provizyon ki ganny fer, ki diriz li, ki mannyer i pou diriz devlopman, i pou diriz konstriksyon, i pou diriz planning son bann distrik, ki mannyer sa bann keksoz pou ete. Sa lensidan polisyon ki'n pase La Misère, kot ozordi dimoun ankor ankoler, lafason ki keksoz ti ganny lese fer. Mr Speaker, dan en fason kot ou vwar pour dir bann envestiser, i pa zis sa enn, bann lezot lenstans osi, kot bann milyonner ki annan larzan, zot fasilman ganny sans pour zot pase, pour fer serten keksoz san vreman ki lalwa i ganny aplike dan en fason zis. Seksyon 36, kot dimoun pou ganny konsilte. Mon pe mazin sa lensidan ki ti arive zour lotel L'Anse La Mouche ti pou ganny demare, e bokou bann sizesyon ki ti sorti, se ki ti mank en pe konsiltasyon. E vi ki sa i ganny mete dan en lalwa, mon krwar aprezan tou dimoun, tou Seselwa ki petet i annan en konsern ler pou devlop en landrwa, mon krwar zot ava kapab fer zot lavwa tande. Sa devlopman in fini fer dan lepase, e i napa sa akse pou al lo lans, menm si i la dan lalwa, me selman i pa dir nou lekel ki pou take the lead lo la. Dimoun Praslin pa kapab access sa landrwa. Menm si tou popilasyon Sesel i konnen, alors nou bezwen fer evalyasyon tou landrwa kot devlopman in fini ganny fer, e napa akse lo lans. Mon optimis parske mon santi ki i annan loportinite ozordi pour Sesel, pour nou bann lezislater e bann devlopman e devloper ki pou annan dan lefitir, pran kont seryezman lo annan en standar iniversel. Ki swa ou pe fer en semen. So mon kontribisyon bomaten, Mr Speaker, se ki nou enkli physical accessibility for all. En keksoz ki Minister ti met pran konsiderasyon, kot i konsern sa board, se ki zot ti met petet enkli en reprezantan fire services. Ozordi nou pe war bokou bann konstriksyon ki'n ganny fer, nou war a plizyer repriz dife in ganny pran, ouswa lafason ki sa bann building in ganny fer, in mank serten bann mezir prekosyonnel. Lamannman dan Lalwa bann biznes e lasosyasyon pe donn zot letan pour fer zot lobligasyon anba lalwa, tel ki prodwi zot rapor anyel e kont odite, pey zot fre kot Rezistrar e lamann ki lalwa i enpoze lo zot akoz zot an retar. Lasanble Nasyonal ti aprouv sa bann lamannman yer. Vis Prezidan Afif ti eksplike ki sa de lalwa ti'n deza amande lannen pase pour anmenn plis disiplin e permet Rezistrar annan en lalis azour e prop. Me COVID-19 in anpes sa bann antite satisfer zot bann obligasyon legal. Alor, Rezistrar Zeneral in rankontre avek sekter prive, tel ki Lasanm Komers e Lendistri e Lasosyasyon Biznes Praslin. Atraver sa bann konsiltasyon, in annan en propozisyon pour entrodwir en plan amnesty pour lenplimantasyon par Rezistrar, kot sa bann antite, zot ava ganny en lespas letan pour zot reorganiz zot e fer le neseser pour anmenn zot lekor azour avek sa de lalwa. E atraver sa Bill ki nou pe met devan zot ozordi, nou pe fer ki lenplimantasyon sa amnesty i vin en realite. Atraver sa bann amannman, nou pe propoze ki bann lakonpannyen domestik avek bann asosyasyon, zot ganny ziska le 31 Zilyet 2022, lannen prosenn, pour zot soumet zot bann annual returns avek zot bann kont odite pour sa de lannen 2019 ek 2020, ki ti'n sipoze ganny soumet pandan 2020 ek 2021 respektivman. Mr Speaker, propozisyon se, si ou lo rezis le 31 Desanm, alors ou pou annan ziska le 31 Zilyet son lannen swivan pour ou desarz sa bann lobligasyon. Adisyonnelman, pour permet bann lakonpannyen pour pey sa fre anyel, pe ganny propoze ki bann antite ki pa ankor pey sa fre pour lannen 2021, zot pou annan ziska le 31 Zilyet 2022 pour fer sa peyman. E egalman, pour bann asosyasyon ki devret pe pey sa poursantaz profi e ki pa ankor peye pour sa de lannen 2020 ek 2021, zot pou annan ziska le 31 Zilyet 2022 pour zot fer zot bann peyman avek Rezistrar. Alor, Mr Speaker, pour permet sa bann lenplimantasyon legal, i enportan pour sispann laplikasyon bann provizyon ki enpoz penalti, e sa ziska le 31 Zilyet 2022, kot lekspektasyon se ki sa bann antite pou ganny ase letan pour fer le neseser anba sa de lalwa. Finalman, Mr Speaker, lefe ki sa bann propozisyon amannman i sipoze pe ed sa bann antite ki parmi i osi bann pti biznes ki'n etabli anba bann lakonpannyen pou reorganiz zot legalman e operasyonnelman. Par konsekan, sa pou kontribye dan bann zefor ki pe ganny fer pou fasilit nou lanvironnman fer biznes Sesel. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, in anons bann revizyon dan penalti pour bann lofans anba lalwa trafik, kot in dir ki sa nouvo seksyon in azout en lamann pa plis ki 20 000 roupi ou 3 mwan prizon dan ka kot en dimoun i ganny trouve koupab anba sa lalwa. Bann dimoun avek fixed penalty pou aprezan kapab fer zot peyman pandan 14 zour olye 3 zour, e Lofis Attorney Zeneral avek lapolis pou annan 6 mwan pou refer bann ka kot dimoun pa pey zot tiket avek lakour. Se selman bann manm LDS dan Lasanble Nasyonal ki ti vot lo sa prozedlwa ki Minis Derjacques i dir son lentansyon sa revizyon se pour responsabilite bann drayver e an menm tan donn proteksyon dimoun ki servi semen. Ti dan labsans bann manm United Seychelles ki ti'n fek kit lasal, ki Lasanble Nasyonal ti aprouv prozedlwa pour amann bann penalti relye ek lofans lo semen. Se Minis pour Transpor, Tony Derjacques, ki ti prezant sa prozedlwa bomaten. Pour okenn dimoun ki komet lofans anba dekre e ganny kondannen, i pou bezwen prezan pey en lamann pa pli o ki 20 000 roupi e i kapab ganny kondann ziska 3 mwan prizon. Sa nouvo seksyon i pou ede ranforsi sa dekre an totalite pour ki dimoun pa bezwen komet sa bann lofans trafik ki pli serye. Minis Derjacques ti dir ki desizyon pour fer sa bann sanzman in vin avek logmantasyon dan lakantite transpor lo semen e plis lofans pe ganny komet an relasyon ek lalwa trafik. Lakantite tiket ki ganny donnen par mwan i 155. Lakantite ki ganny peye par drayver i apepre 65, sa i reprezant 41%. Lakantite ki ganny met ankour pour bann dimoun ki pa'n peye i apepre 35, e sa i 22%. Lakantite dimoun ki pa'n peye e ki pa'n ariv ankour i apepre 45 par mwan, e sa i 29%. I dir ki lo kote Departman Patrol lo highway, zot in donn 1200 tiket, me mwens ki lanmwatye ladan in peye. Personn pa'n pas ankour. Minis Derjacques in osi anons sanzman dan lakantite zour ki en dimoun i annan pour fer peyman tiket, ki'n sorti 3 zour pour vin 14 zour. In osi annan sanzman dan dele letan ki lotorite i pran pour anmenn en ka ankour. Lakantite letan pour Lofis Attorney Zeneral anmenn en kes ankour, prezan i en maksimonm 6 mwan pour bann lofans ki'n ganny preskri anba sa dekre kont bann drayver ki pa pey zot fixed penalty. Avek lakantite lofans trafik ki pe kontinyen ogmante lo semen, bokou plis fixed penalty pe ganny donnen. Sa i met en presyon enorm lo lapolis e Attorney Zeneral pour prepar bann ka pour met ankour dan zis 3 mwan. Pandan deba lo sa prozedlwa, bann manm ti koz lo serten konsern, tel ki landrwa pour pey tiket pa ase, kondisyon bann semen, kantite parking, sirtou dan lavil, parmi lezot. Bann manm LDS ki ti koze ti akeyir sa bann lamannman. Zot dir ki sa bann penalti pou vin en fason pour fer bann dimoun ki servi semen vin pli responsab. Me mon konnen ki bokou dimoun pe dir la avek sa, napa larzan, gouvernman pa devret pe fer dimoun pey plis. Me, Mr Speaker, pour mwan, sa i pa en depans ki'n ganny forse lo endividi pour ganny sarze akoz en lofans ki ou'n komet. I pa en komodite ki ou al aste dan en magazen, apre kot ou bezwen peye. Akoz mon vwar li koman en mwayen pour nou disiplin nou aksyon koman bann sitwayen responsab. E alors mon santi lo kote sa bann traffic warden ek bann polisye ki fer louvraz, zot osi vin met avek en fason pli disiplinen. Lapros i vin pli byen, ki at least bann dimoun i kapab ekout zot e ki zot ava mars pli byen. Lot kote latab, kot serten manm ti osi eksprim zot lentansyon pour pa siport sa prozedlwa, zot dir ki bann penalti pa an proporsyon avek bann lofans. Sa pinisyon i bezwen omwen egal, si egal i sa mo, i sa term normal, bezwen egal ouswa i reflekte sa lofans ki sa dimoun pe komet. Konmsi nou pa kapab, en dimoun i, dizon, kas lalwa trafik, nou deside met li lavi prizon. Mon pe donn en legzanp. Mon konsern, mwan, Mr Speaker, i Seselwa. I pa zot bann charges, i pa, mon pa pe kestyonn legitimacy zot lalwa ki zot anmenn devan Lasanble. Zot kapab anmennen, it's okay. E sa timing pa bon. I annan bann lezot revizyon ki Minis in anonse, ki i dir i annan pour bi fer sa lalwa vin pli efektiv. Pandan sa de dernyen zour, Prezidan Wavel Ramkalawan in asiste plizyer rankont e fer diskisyon avek plizyer dirizan e personnalite mondyal, sa i akote some mondyal lo sanzman klima, COP26, organize par Nasyon Ini, ki pe fer Lekos. Enn bann rankont ki Prezidan Ramkalawan in asiste i en diskisyon latab ronn ansanm avek son bann omolog dan Lalyans Pti Leta Zil e osi pour konpran pli byen bann priyorite klima pour bann zil. Pandan sa rankont, Prezidan Ramkalawan in ganny loportinite pour rankontre e enterakte avek Prezidan Ameriken Joe Biden. Sa rankont ti'n organize par gouvernman Ameriken e i ti prezide par Sekreter Deta Ameriken Antony Blinken. Sa avek bi diskit lo sanzman klima, en priyorite pour bann pti leta zil, e ki mannyer gouvernman Ameriken i kapab asiste zot. Pandan sa rankont, Prezidan Ramkalawan ti adres de size mazer. Premye ti lasistans direk pour bann pti leta zil atraver en mekanizm ki pou fer sa prosesis lasistans pli fasil e pli vit. Dezyenm size ki Prezidan ti adrese se ladopsyon en lendeks vilnerab ki a fer ki bann pti leta zil ki pe devlope ava ganny evalye lo vilnerabilite zot sitiyasyon olye ki lo zot sikse ekonomik ki kapab ganny detri dizour a lannmen parey in arive avek nou lendistri tourizm. Lezot size pertinan ki'n ganny diskite i lasirans, adaptasyon e rediksyon risk asosye avek sanzman klima. E touzour Lekos kot COP26, Prezidan Ramkalawan in rann en vizit stall Commonwealth kot in ganny loportinite pour rankontre lekip teknik Sesel ki angaze dan bann diskisyon e negosyasyon. Lo lapar gouvernman e pep Sesel, Prezidan in remersi zot pour zot travay dir e devouman e tou sa ki zot pe fer pour benefis nou pei e planet Later. In dir ki koman en pei e en pep, nou fyer pour tou zot zefor e in eksprim lapresyasyon la ki zot pe kontinyen fer lavwa bann zil tande lo tou bann platform kot sa konferans. Departman Lanplwa ansanm avek Departman Imigrasyon in propoze ki gouvernman i ogmant serten bann pri ki bann biznes i peye pour permi travay bann travayer etranze. Sa ti pandan en rankont konsiltativ avek bann biznes. An se moman, en anplwayer ki anploy travayer etranze i bezwen pey en permi ouswa DOP 500 roupi par travayer par mwan. Me gouvernman, atraver Departman Lanplwa e Departman Imigrasyon, pe propoze ki annan serten sanzman dan sa bann peyman. Enn sa bann propozisyon se pour ogmant sonm pour bann travayer etranze ki dan bann pos egzekitif ouswa manager ki annan plis ki 6 an dan sa pos, sorti 500 roupi pour ariv 5000 roupi par mwan. Direkter Zeneral Labour Migration kot Minister Lanplwa, Benilda Cupidon, i dir ki sa propozisyon i annan bi ankouraz plis Seselwa pour ganny anploye dan bann pos egzekitif ouswa manager. Nou pe le ankouraz plis biznes pour zot rekrit travayer Seselwa, me osi pour groom sa bann travayer Seselwa pour ki demen zot kapab osi pran bann pozisyon en pe pli o lo nivo manager ouswa egzekitif. E anliny avek sa, limigrasyon osi prezan i vin sa konponan kot zot bann DOP fees pour bann pos a sa nivo osi i ganny revwar e ki fer ki alors la i annan bann dele letan ki si sa travayer etranze i la dan pei e i pe okip sa bann nivo managerial, executive, pri ki zot peye i vin pli o ofir ki letan i pase. Chairman Lasanm Komers ek Lendistri, Oliver Bastienne, i dir ki sa propozisyon pou annan en lenpak negativ lo biznes e lekonomi pei. Nou pa agree avek sa polisi ki gouvernman in met devan, akoz de trwa rezon e ki nou'n fer resorti ozordi. Lo kote ki, at the moment, nou pe still go through in terms of COVID-19, e i annan en lenpak lo biznes, e i annan in terms of sa cost aspect ki pou vreman impact business moving forward. So, nou bezwen ki nou regard sa. Dezyenmman, ler ou regarde ki i enportan pour nou regarde si i annan en letid pour regarde si sa increase in fees vreman pou meet sa objective lo kote in terms of ki gouvernman i anvi achieve. Sa logmantasyon pa ekspekte aplik pour sekter lapes ek lagrikiltir. Dan sa propozisyon, sa de sekter i ekspekte ganny en rediksyon 75%, ki fer olye pey 500 roupi, zot ekspekte pey zis 125 roupi. Tyermenn Lasosyasyon bann Fermye, APAS, Dokter Barry Norris, i akey sa propozisyon, menm sa, i dir ki fodre fer atansyon. Fodre pa ki nou bliye pour dir nou tou nou biznesmenn, nou tou nou dan biznes, e letan biznes i ganny afekte Sesel, lekonomi Sesel i ganny afekte. So, dan sa dezas ki nou ladan, dan sa difikilte ki nou pe fer fas avek COVID and all, sa mank lanplwa, letan ou annan en defayans, en defi, ou pa ogmante fardo, ou tir fardo, ou soulaze. OK? So, si ou pe fer monte GOP, kan napa sa resours pour kapab fourni, be ki pe vini la? I pe vin en pinisyon pour bann dimoun ki deza pe fer en zefor pour keep biznes alive, pour anmenn larzan dan lekonomi Sesel, ou pini li by raising the GOP. So sa nou kote kanmenm nou santi nou ganny serten benefis, me nou war pour dir sa kote la i mal e fodre gouvernman i revwar. E nou pou siport nou bann koleg dan bann lezot sekter pour ki zot get the right deal e ki nou tou, finalman, nou kapab sorti, nou dir nou satisfe e nou tou nou kontribye dan lekonomi nou pei. Tan ki domenn lotelri, en sekter ki souvandfwa i annan bokou etranze dan bann pozisyon senior, Robert Payet, ki en propriyeter letablisman touristik, i dir ki pa toultan fasil pour ganny Seselwa kalifye dan sa bann pos. I pa dakor parski i pa en propozisyon, i en lalwa forse ki, si ou napa swa, i still opoz lo ou. Mon krwar sa fodre ganny revize. Regarde lekel bann dimoun ki pe abize, regarde lekel bann dimoun ki pa kontan anploy Seselwa, then ou a kapab met bann propozisyon pour ankouraz sa bann dimoun pour fer sa. Mon konman en biznes, e mon krwar bokou biznes Sesel, preski tou mon mazinen, ki si ti annan Seselwa, Seselwa ki annan, nou pran zot. Nou pran zot e nou la pour donn zot promosyon. Me donn promosyon lavaler ke si zot anvi promosyon, si zot serye, si zot responsab e si zot kalifye. Bann biznes i annan ziska Vandredi le 5 Novanm pour soumet zot konsern e rekomandasyon avek Departman Lanplwa ek Departman Imigrasyon. Minister Lasante dan son mizazour pour yer in dir ki lakantite ka aktif COVID-19 i 149. 128 ka i lo Mahé, 18 lo Praslin e trwa lo La Digue. Napa ka aktif lo bann lezot zil. An tou, depi ki pandemi COVID-19 in konmanse, Sesel in rikord 22 220 ka, 21 952 ka in rekipere e i annan 119 ka lanmor. Ka mwayenn ki pe rikorde tou le 7 zour i pa anba 20. Me Minister Lasante i dir ki transmisyon dan kominote i ankor pe kontinyen, alor piblik pe kontinyen ganny demande pour respekte bann mezir lasante ki an plas. Sa i anmenn nou a lafen nouvel tanto. Mersi pour ki'n swiv nouvel. Bonswar.